Tiba-tiba nih truk Fuso di tanjakan tiba-tiba berhenti nih bosku. It's ganjelnya lewat itu sebelah sana. Berhenti ya bosku. Tiba-tiba nih truk Fuso di tanjakan tiba-tiba berhenti nih bosku. Ganjelnya lewat itu sebelah sana. Ada di ganjalan sama temannya dan ini truknya akan naik lagi kernetnya bosku. Oke, dicoba dan dicoba lagi. Tidak mau menyerah ya, sepertinya supirnya ya bosku. Oke, bisa naik juga dia bosku. Wih, ramai wah, 3 unit trailer. Asapnya. Suren.
Wih. Wih, 3 unit. Gas terus. Wih. Ya, Fuso oren bosku. Dan Dino hijau 2 unit. Kalau diesel muatan tilam ya bosku. Wih. Dan di belakang ada 1 unit mobil trailer ya bosku. Trailer Fuso ya. Wih. Kayaknya di sini ada 2 unit trailer Is 2 unit trailer ini bosku. yang mau nanjak ya. Wih. Ya benar sekali, ini ada 2 unit trailer truk yang bermuatan berat bosku. 2 unit trailer kontainer ya. Wih, berat nampaknya nih bosku. Trailer itu 3 unit sekaligus. Oke bosku, ini di belakang ada trailer 2 unit lagi. Oke, dan di sampingnya ada Fuso kuning ya bosku. Wis, mantap. Wis, oleng dia bosku. Bersampingan ya bos. Wih, sepertinya abang Ade ini bos. Wih, keren. Wis, di belakang ada bus PT Rapi ya bosku, menuju ke Pekanbaru. Wis, 1 unit mobil Fuso ya bosku, Fuso oren.
Is 6x4. Puso kuning, terus tronton, satu unit mobil puso berwarna kuning ya bosku, nanjak ke Bukit Kodok. Wes, buso coklat. Oke. Apa yang jatuh? Yes. Wih, di asapnya. Di bawah bukit ya bosku, 2 unit mobil puso ya, puso tronton. Yang di bawah lagi menanjak ya bosku, menanjak ke Bukit Kodok ya. Sepertinya ini temannya nih bosku. Sampai betul ya bosku.
trailer muatan besi ya bosku. It's trailer ya bosku. Nampak boleh pernah lagi. Ini terang kali nih ya. Terang kali nih. Pelan dari bawah dia bosku. Ya oke teman-teman, masih bersama kita di channel Truk Bukit Kodok ya. Tentunya di depan kita ada satu unit mobil Fuso Oran ya, menanjak ke Bukit Kodok. Saksikan terus teman-teman. Sepertinya muatan Fuso ini sangatlah berat ya bosku. Dan di belakang ada satu unit mobil tangki Hino ya bosku. Oke. Sereng dari samping, wih, hampir.
Satu unit mobil Fuso tronton ya bosku. Wih, panjangnya. Oke bosku, di bawah ya ada mobil muatan sawit ya bosku. Wis, yang lagi viral ini bosku. Wits. Wits, mereng-mereng. Berat nih seperti muatannya. Kelihatannya bosku. Up. Up. Apa yang mau nih? Satu unit Fuso intercooler yang menolak dan banyak yang merah Merdeka 80 DL. Khusus tangguh. Wih, busuk tronton. It's
muatan sawit. Satu unit mobil trailer. Woi, 2 unit sekaligus, bosku. Wih. Asapnya, bosku. Up. Wih.